Meni je buba pod haljinom. Molim? To mislim da pčela. Pčela mi je pod haljinom. Osa. Osa. Uvijek neke bube pod haljinom, znači šta je ovo? Ja sam to malo sve nekak prikrila jer mi je bilo sramota. Na prvom dejtu kad se vidimo, on meni mora otkrivat haljinu i vadit kukca. I sad drugi dejt i sad opet on mora meni pod haljinom vadit kukca. Au, pikla me, au. Čekaj. Aha. Okej, znači ti samo nalačiš bube na mene. Mimo snimanja trebala bi nam kapula za ovo. Čekaj, opusti se. Aha. Nisam alergična. Svejedno mislim da bi trebalo šta prije reagirat, prije nego što nabubri.